Edwards. Mitchell. Mitchell yn ceisio ei chodi hi dros y gol. Geidwad! O, dyna chi gol hyfryd gan Neil Mitchell. Danby, wel, doedd o'm yn disgwyl honna, ond dwi'm yn meddwl bod neb arall yma'n disgwyl i chwaith. Ond mi oedd Neil Mitchell yn gwybod yn iawn be oedden ni'n neud. Bamford. At ymyl y cwrt chwech. Gyda'i ôl benio tuag at Mitchell! O, am go wych! Gan Neil Mitchell, acrobataidd ta be! Llygedyn o obaith i'r dre newydd. Ond am gol gan Mitchell, degfad o'r tymor iddo fo. Cook at Mitchell. Mitchell. Dig amser gan Neil Mitchell, yr ergyd gan Mitchell! Heibio i can ac i gefn y rhwyd! Chwarter awr o'r gêm wedi mynd. Neil Mitchell yn taro nôl i'r dre newydd, un yr un. All Hurst i fynd heibio i Brewerton mi all, a mae wedi mynd heibio i Stones. Allan at yr ochr bellad, Neil Mitchell, Mitchell Os all o droi ar ei droed dde a cael yr ergyd i fewn! A na chi gol ragorol gan Mitchell, Neil Mitchell! Fletcher. Rushton rhwng yr amddiffynwyr, dim cam sefyll, sgiliau da, croesiad hyfryd, ac yna Mitchell! Ac mae Mitchell yn sgorio un o goliau gorau'r tymor. Rushton yn rheoli'n wych, yn troi ac yn croesi, ac yna ar y foli, Neil Mitchell ar draws yr amddiffynnwr.